Keadaan angin, angin telindu ko keadaan da luar ujan lebat, ujan lebat baru udah diimpor ku ira tadi angin cecah 45 knot, 45 knot ujan lebat, ujan lebat dianu ombak tu oi tiga meter lebih, tiga meter lebih. Pedis amat deriba kapal tu. Ngasai ke nepan kuda gila tu. Peda hotel luar tu nih.